Halo CS, ini lanjutan dari video pemasangan ban motor Vario nih. Nah, ini beberapa potret ketika bannya sudah terpasang CS. Gimana menurut kalian tentang ban ini? Coba komen di bawah. Kalau menurut gue dari segi bahan ini empuk dan looknya sangar CS. Ngedonat gini gak kalah sama ban shop kumpon pada umumnya. Karena dari segi harganya ini cukup jauh sama brand yang lainnya CS. Jadi kesimpulannya dari gue ini sangat rekomendasi untuk dipakai CS. Biar lebih afdol kita sinematikin dulu CS, gaskeun.